sè èberri' bhâdhukon ghellâ' rowa. Amarghâ pegghel dâ' lakèna, Mina pun nyèngghâ dâri romana. Bân kabhendherrân è bâkto jiyâ bâdâ Marco, kèna akhèrra Mina pun èater bân Marco entar dâ' pèngghir tasè' kaangghuy matennang pèkkèran. È pèngghir tasè' jiyâ Mina pun atanya dâ' Marco, Lando rèya andi' rèng binè' sèmpenan asalingku apa enjâ'? Akhèr kèna mau ta' mau amarghâ Marco rèya nèser dâ' Mina, akhèrra èkabâlâ bahwa Lando rèya salingku bân orèng binè' sè anyama Su sè andi' toko neng pasar. Mina pun nangès kèna. Sèngkat carèta, è ghâdhâgghung Mina pun entar dâ' romana bhâdhukon kaangghuy manglo karna ghuna-ghuna ramowan sè èberri' bhâdhukon arèya ta' mandhi kèna. Akhèrra Mina pun mènta ghuna-ghuna, mènta ramowan sè lebbi tèngghi polè. Tapè bhâdhukon ta' ghellem karna arèya bisa abhâjâ'aghi dâ' Mina dhibi'. Tapè saamponna ngatèla' Mina makalowar pèssè, akhèrra bhâdhukon pun ghellem kèna. Mon ka pèssè pas ghellem ta' iyâ. Akhèrra bhâdhukon pun nyoro Mina kaangghuy ngala' bhârângnga salingkuna lakèna kèna. Akhèrra Mina pun langsung entar dâ' pasar kaangghuy nyendhemmè tokona Su, tokona salingkuna lakèna. Bân ketika Su nyèngghâ dâri tokona kèna, akhèrra Mina pun maso' dâ' tokona Su. Sè è dimma è toko jiyâ coma bâdâ palakona. Mina pun pè-apè lè-mellèya, bân è bâkto bâdâ kasempadhân Mina pun langsung ngala' dâ' dompèdda bân attassa Su kèna, bân dhuli-dhuli nyèngghâ dâri toko jiyâ. Bân è bâkto Su abâli dâ' tokona, Su pun atanya dâ' palakona, "È dimma tang attas bân tang dompèt?" Akhèrra palakona pun baru sadar bahwa tas bân dompèdda ampon èlang kèna. Seddhengngan è kennengngan laèn, Mina pun la dâpa' è romana bhâdhukon. Mina ètemmonè bân Glenn kèna, karna ternyata bhâdhukon rèya teppa'na nyaradhin orèng laèn.